Prank pantun bahasa Mandarin Part 2. Selain nyanyi, dia juga bisa pantun. Oh, bisa pantun dengan bahasa Cina. Cina, oh. Jadi begini. Kumat. Enggak, Jadi enggak. begini, oh bisa pantun, oke? Nanti kamu ngomong Wong Chai. Cakep. Ah, Wong Chai. Oke. 是的，厉害，梦梦直当当， Wong Chai. 二代明开，奔血打嗡嗡血。 Apoy. Thailand. Sabar. Ini, sorry. Chong Choi. 我刚空跟着能扛金空， Peang. "是的，问他是不来他。 Lecong. Ah, kamu paham tak dengan pantun oe? Enggak. Saya juga tidak paham. Oke, jadi begini ya. Jadi gini, oe mau bilang begini. Bentar kak, ini cerita penting gak? Oe nggak bisa napas. Oke. Oe mau bilang. Kakak tahu majikan Shaun the Sheep? Tahu yang Oke, dipanggilin dulu ya. Aku panggilin dulu ya. Tunggu ya. Kamu tunggu ya. Kamu tunggu. Kamu tunggu ya. Ya, kamu tunggu ya. Tunggu ya.